Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangtebok ong rat chari asong atum do thekthe sang thekthe ihi dunrup ihin dunrup aporsi nanglebomlo. Laso ajok non malom ke-ongdung arat chari asong atum amethang asong aphan aning kachethe kave pen ajok kaprek asong along kachingbe amei thekpon longbomlo. Lasonsi kedamtang Chiti niphai hini arni Hamren Rongsopi Multi Utility Building Conference Hall along kapadopon lakha phli Socheng MAC constituency angkang BJP asong kapangtang ponji aphan mei padopon. Socheng Mandal Committee amaiphu Roman Pator pen kachephangphupon bangso amei along Hamren Municipal Board Vice Chairman Hetsing Rongphar pen alohi kapachini lapen mei kepha lamthe jaipon. Mei kangnipon along BJP kachari ajakong ansose kapangtang ponji aphan bidi sore kachipi pen chethan chimum padopon. Ke dunong ari hidu bosti. Mass joining program kebi pon pen pharo suri armu chetong ponlo, lapen Chetong pon, BJP along chepa-ok ponlo, ladak Congress pen dolo, lapen APHLC, ASDC, ladak tu pabe chepa-ok ponlo. Diksi, itu Mahila Morcha pen, Sulona, District Committee, District Committee, Lapen also BJP asong pensi hai ponpo pusi pini ladak mei along pangdak lapen itum pini arni BJP lapen APHLC anparta dak ASDC Regional Committee atum pen ladak kachepa-ok dun along inut pen inut kopi pusi BJP kedun nangkok, amethang asong pusi BJP along kedun nangkok abangke abangke ilitum inut pen inut arju pon pen ilitum chinidak arju pon pen ladak pini along abangke ongdung. BJP kachari ajakong kethe lapen akeme ketheklong ajok Congress, APHLC lapen ASDC asong pen bang 162 armu BJP along chepa-ok dun rinti. Bangso amei along Congress, APHLC lapen ASDC amethang asong che-osi BJP along kachepa-ok dun atum aning arlo pen kamatha lamthe arjusinang. Karbi Anglong alongsi Congress leader atum mane ajakong bekong mate kachetonte latum ke-o. Rat atum aphan keja ponji ajakong ave, inut banghini a-leader do-an ta mane kachetonte ave, ajakong nang nang te BJP sorkar aphan rat atum ba penang an a-leader atum sorsa do pusitame, sorsa pusitame nang nang lo pulote, akehai Tuliram Ronghang non itum Karbi Anglong aphan keklem kedam keme lapen rat aphan kapachingri lapen keduk. Socheng constituency along abangke BJP pen akaprek asong ke hai amatsi un-elo. Jongsi non asap armu BJP asong along vangthu pulote, Socheng along abangke BJP pen akaprek asong amatsi avelo pusi West Karbi Anglong District BJP maiphu Rodip Ronghang pen ningjepon. Dak pini abangke 182 bangpo abang itum abang Congress, ASDC, APHLC, lahai che-o tekangsi Bharatiya Janata Party, party lapen sorkar atum keklem kedam keme angthek keme ajoinesi latum abangke lahai party che-o tekangsi BJP aparty along nangchepa-ok dunlo. Nelitum asong mate BJP asong aphan aning kachethe pen ajok ke-ongdung atum BJP along nangchingbe dunlo. Lasi kevangji arni BJP asong aphan ansose jakong kipi lapen keklem kedam rappetji aphansi nelitum ahin pen setame dengponlo pusi Roman Pator pen pherangke angno ningjepon. Joining standard program, mass joining program, simple, nothing bad, you know. President kai, sir, sir kai, Mahamantri, cuma sir, chairman, Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.